Čisto je človek, imaš kad čestni to je. Brate, balkanska navedba. Jaz pa se prava. Ja, nekaj Snimaj, kaj tam? A mi je tamna slika, veš? A ima tamna slika? Ja, je, da imamo pleša. Ja, nima pleša, ampak pleš ne bi uporabil. Ne, svetloba je taka. Dobro, hvala, ne bo se videlo vraža. Ej, samo pazi to, ja ti ne, dej ti ne več. Ona ti jo malo posvetla. Da bo... O, ja, veš, veš, kaj imajo foto gallery, pa to zadnji, to lahko. Da bo sveti tam, na njega sveti. Ja, daj posveti ga. O, Vidiš, kako se vidiš, drugače. čakaj, tudi vam malo pomagam. Da pogled sem, no. Tako, bravo. Severin. Bravo. Živ, ja. Je pa Veš, kaj bi še rabili? Enega bobna. Vse mi pokaže, kako se to dela. tam dol. Pa, A ti to tukaj na obale delaš? Ja. Ano, fajn pridemo še kaj. in to vse na mero, le to. Kako si dobro, ne? Res. To. Mi smo tam, da ni luč. A vi ste z Maribora? Jaz sem z Maribora. O, taka, 100. Maribora. Opa! Rekao ki je. 1, 2, 3, 4, 5. Čakaj, očekaj nas zapast večerno me. Kradim. Pela že prendi. Opa! Živeli. Ja, kaj pa za njo? Super. Super. Zdaj malo vode. Ni močno. Severin ima znak. To. Čau.